1 апрелдән 3 яшьтән 7 яшькәсә балаларга айлык социаль түләүләр арта. Ул кемнәргә түләнә һәм ничек юлларга? Тагын нинди социаль түләүләр буенча үзгәрешләр көтелә? Бүген ул хакта һөйләшербез, һаумыгыз. Эфирда интервью тапшырабыз, студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы республиканың халыкты социаль яклау үзәге Өфе каласы Киров районы бүлеге итәкчесе Венера Котлыгилдина. Венера Мустафовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, 3 яшьтән 7 яшькәсә түләнгән айлык түләүләргә үзгәрешләр индерелде. Тәүдәге шул шарттарды иткә төшереп үтәйек әле. Нинди шарттарда үтәлгән соракта гаиләләргә был социаль пособие тәгаенләнә? Тәүге шарт дип әйтеп үтәргә кирәк, гаиләнең яшәү килеме яшәү минимумнан түбәнрәк булырга тиеш. Гаиләлә 3 яшьтән 7 яшькә тиклем бала мотлак булырга тиеш. Моны ошо ике шарттарның үтәлүе әлбәттә мотлак. Һәм быелгы елдан уларның пособиянең күләме үзгәрде һәм өстәмә шарттар булдырылды. Өстәмә шарттарга килгәндә, хәзер гаилә агзаларының һәр берсенең килеме исәпләнә һәм ул килем мотлак булырга тиеш. Әйе. Бuna был мотлак килемдәргә нимәләр инә? Мотлак килемгә инә эш хакы. Әгәр дә гаиләле студент бар икән, был соракта студенттың стипендия турасында белешмә кагыды. Әгәр дә эшкуарлык менән шөгыльләнәләр икән, был соракта шулай ук белешмә кагыды кирәк. Һәм шулай ук гаиләнең килеменә исәпкә инә, шулай ук мөлкәте. Быгаса студентларды социаль пособие юллаган сакта исәпкә алынмай торгайны. 12 яшьтән үткән студентлар, балалар, гаиләнең балалары исәпкә алынмай торгайны. Димәк, хәзер студенттың стипендияһы исәпкә алына. Әйе, быга тиклем әгәр дә 12 яшьлек гаилә агзаһы булһа, был гаиләнең килемен исәпләгәндә, был студент исәпкә алынмай ине. Яңа үзгәрешләр индерелү менән, был студентларның шулай ук килеме, ягъни стипендия исәпкә алына, һәм гаиләнең килемен исәпләгәндә студент гаиләнең агзаһы исәбенә керә. Тулы агзаһы исәбенә, димәк, һәр берсенә яшәү минимумы күпме тап килә, шул исәпләп сыгарыла, һәм социаль пособиянең күләме нинди? Күпме түләнә? Был балаларга был пособиянең күләме 5038 һум 50%. Бұл былай да түләнә килә ине шулай. Былай да түләнә килә ине. Яңа күләмен әйтеп үткәндә, гаиләнең килеменә ошо пособие өстәлә. Әгәр дә гаиләлә бер бала булһа, 5038 һум өстәлә. Әгәр дә гаиләлә 2 бала икән, 3 яшьтән 7 яшькә тиклем, был соракта 10077 һум гаиләнең килеменә кушыла һәм бөтен гаиләнең килеме ошо гаилә агзаларына бүленә. Бұл соракта әгәр дә гаиләнең килеме 10077 һумдан түбәнрәк булһа, бұл соракта инде карала ниндәй процент түләнә. Әгәр дә 75% түләнә икән, бұл соракта 7552 һум һәм ошо күләм менән дә гаилә агзаларының яшәү килеме һәр бер гаилә агзаһына яшәү минимумнан түбәнрәк була икән, был соракта инде 100%, ягъни һәр балага 10077 һум түләнәсәк. Быгаса улар 5000дә 38 һум ала ине. Быелгы елдан башлап 5038 һум. Тагын инде социаль пособиялар, социаль түләүләр был тәгаенләгән сакта исәпкә алына. Шул ук инвалид бала караган гаиләләр бар. Әгәр дә уларның пенсияһы бар икән, был соракта пенсия исәпкә алына. Әгәр дә гаилә таркалган икән, алименттар исәпкә алына, шулай ук. Әгәр дә инде гаилә килемендә бар олы яшьтәр артына, олы яшьтәрне караган кешеләр бар. Бу олы яшьтәгеләрнең пенсия исәпкә алынамы? Юк. Исәпкә алынмай пенсия димәк. Әгәр гаилә агзалары олы яшьтәге улларны карайлар икән, димәк, бу килем шулай исәпкә алына. Ул күпме? Был килем исәпкә алынмай, был килем исәпкә алынмай, кеше эшләй дип исәпкә алына.
Бuna мотлак килеме булырга тиеш дигез һәм һанап сыктыгыз эш хакы. Димәк, әгәр дә ата-әсәләр бер кайда ла эшләмәй икән, улар был пособиенең колаккага килеп сыгамы? Шулай була. Нимә эшләргә кирәк? Халыкты эш менән тәэмин итү үзәкләрендә торырга кирәк. Димәк, ундагы шундай ниндидер белешмәләр, кагызлар һәм ундагы пособиелар шулай ук мөгаен исәпкә алына. Тагы ла бер үзенчәлек, хәзер гаиләләрнең мөлкәте лә шулай ук пособиедән тәгаенләгәндә исәпкә алына. Бunda нинди хандар, нимә әйтерһегез? Мөлкәте гаиләнең исәпкә алына. Әгәр дә бар уларның шәхси йорттары был исәпкә алына. Шулай ук квартира исәпкә алына. Мөмкин гаиләнең булырга 2 шәхси йорты, 2 квартираһы. Бу соракта уларның майданы исәпләнә. Шулай гаиләнең мөлкәте исәбенә керә автомобиль. Гаиләнең бuna фатиры яки шәхси йорты ул һәр гаилә аксаһына күпме квадрат метр булырга тиеш? Әгәр дә квартираны исәпләгәндә, ул гаиләнең бер агзаһына туры килергә тиеш 24-тән артык булмаска тиеш. Әгәр дә шәхси йорт икән, ул 40-тан артык булырга тиеш түгел. Һәм автомобильдәргә килгәндә? Автомобильдәргә килгәндә, ул инде исәпкә алына ат көсе. Мәсәлән, 250 һәм машинаның сыгарылган елы исәпкә алына. Нисә кулланылуына карап димәк. 5 елга тиклем. Бuna 3 яшьтән 7 яшькәсә балаларны гаиләгә тәрбиягә алгандар. Улар был пособиегә өмет итә аламы? Өмет итә алалар, әгәр дә уларның опекаша ниндәй пособиелар алгандарына карап. Димәк, уларда шулай ук белешмәләр юллай ала. Белешмә юллай ала, калгандарын инде ведомствора бәйләнештәр аша алып алмасак. Бuna быел шулай ук шарттар арасында 0-нче килем дигән төшенсә килеп сыкты. Ул нимәне аңлата? Шунда аңлатма биреп үтәйек. Бұл сұрақта енді ғаиләнең килеме булмаска мөмкин. Кемдер уларга керә? Күп балалы ғаилә. Әгәр дә атаһы яки әсәһе эшләмәһә, балаларҙы ҡараһа, был сұрақта уларҙың килеме 0 була. Шулай уҡ оло йәштәге, һикәнде үткән йәштәгеләрҙе ҡараған кеше булһа, яки инвалид бала ҡараған сұрақта, быларҙың эш килеме 0-га тура килә. Баяғы алдан әйткән инвалид бала ҡараған сұрақта, оло йәштәгеләрҙе ҡараған сұрақта дигәнгә аныҡлама биреп үттек тимәк. Яки яңғыҙ ата, яңғыҙ әсә бала ҡараһа. Бuna 20-нче елда был пособие индерелде бит инде һәм республикала күпме гаилә ала ине уны? Был пособие 20-нче елдан яңы дәүләт ярдәм төрө. Был ярдәмгә гаризалар кабул ителә башланы 20-нче майдан 20-нче елның һәм 31-нче декабренә хәтле кабул ителде 20-нче елның. Исәпләүҙәр булды ғинуар айынан. Республика буйынса 137 мең баланың ата-әсәһе был пособиены алды. Хәзер бына яңы шарттар буйынса был гаиләләр нимә эшләргә тиеш? Был пособиены ала килгән. Улар яңыртырга тиешме, әллә ул автоматик рәвештә оҙайтыламы? Автоматик рәвештә оҙайтылмай, һәр бер гаилә үҙе мөрәжәғәт итергә тейеш. Һәм ғаризалар кабул ителә башланы 1 апрелдән кабул ителәсәк 31 декабргә тиклем 21 елдың. Шуға һәр берегеҙҙең ваҡыты бар был ғаризаны бирергә. Әлбиттә 1 апрелдә үк бөтәһен әле бирергә тимәгән. Һәм ғаризалар кабул ителһә лә йылада ғына тиклем улар исәпләнәсәк, әгәр дә һеҙ был шарттарға тура килһәгеҙ, ғинуар айынан. Ғинуар айынан алып түләүҙәр буласаҡ. 1 апрелдән юллағандарға был пособие ҡасан күсә? Был пособие күсә инде килә айҙан күсә башлай. Май айынан тимәк ала башлайҙар. Яңы шарттар, улар нисек? Был пособиены алыусылар һанын кәметәме, әллә киреһенсәме? Кәметергә лә мөмкин. Төрлө бар шарттары ғаиләләрҙең. Әгәр дә бығарсы 18 йәшлек студенттар ғаилә ағзаларына иҫәбенә кермәһә, хәҙерге йылдан улар был иҫәпкә керә. Һәм ҡайһы ғаиләнеңдер килеме күберәк булған сорақта, хәҙер булырға мөмкин уларҙың килеме йәшәү минимумнан түбәнерәк. Төрлөсә
карарга кирәк. Гаиләнең үзенең шартларына карап инде. Әйе. Һәм пособиены нисек юлларга? Буның өчен кайдалар барып, кап-кап белешмәләр, кагызлар юлларга кирәкме? Бу гаризаларны 20-нче елдан әйттем бит инде кабул итәбез һәм күп гаризалар булды электрон формула. Һәм бик уңайлы тултырырга кирәк ошо гаризаны, ләкин бик игътибар менән һәрбер пунктта тутырырга кирәк, чөнки безгә һораулар җибәрергә кирәк. Бу соракта кайдалар яңгылышлыктар да булды. Шуның өчен теләйбез һәр бер пункттан аныклап, асыклап тутырырга. Игътибарлы булырга инде. Әйе. Һәм шулай ук был пособие гаризаларда мөмкин бирергә дөйем порталда бит инде. Дәүләт хезмәте порталында. Әйе, шунда бирергә мөмкин, шулай ук күп функциялы үҙәктәрҙә бирергә мөмкин. Һәм Республика халыҡты социаль яҡлау үҙәгенең филиалдарында алдан яҙылып мөрәжәғәт итергә мөмкин. Тагын инде социаль пособиелар үҙгәрештәр кисерҙә автоматик рәүештә оҙайтыламы хәҙер? Мин әйтеп үтер инем, мына беренсе балаға пособиелар, ай һайын түләнә торған пособиелар автомат рәүешендә оҙайтылмай. Күп һораулар тура килә ошо пособие тураһында, һәм мына тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым. Ул беренсе балаға пособиены, беренсе балаға 1 йәш тулыу, 2 йәш тулыу менән ошо 3 көн эсендә мөрәжәғәт итергә кәрәк. Раҫлар кәрәк. Әйе, сөнки уларҙы автомат рәүешендә оҙайтмайбыҙ. Ҡалған пособиеларга килгәндә, моғайын ниндәйҙер автомат рәүештә оҙайтылды. Шулай уҡ әйтеп үтер инем субсидия тураһында. Субсидиялар әгәр дә һеҙҙең март айына хәтле тәғәйенләнгән икән, улар киләһе 6 айға оҙайтыла. Ә кемдеке инде апрелдән башлап, уларға мотлаҡ рәүештә алдан яҙылып Республика халыҡты социаль яҡлау үҙәгенең филиалдарына йәки МФЦ-ға мөрәжәғәт итергә кәрәк. Һәм берҙәм телефонды ла әйтеп үтһәгеҙ? Республика буйынса берҙәм телефон 7-347-200-80-80. Ошо телефон буйынса һеҙ мөрәжәғәт итә алаһығыҙ бөтөн республикаға. Һәм беҙҙең бар рәсми сайт, Республика халыҡты социаль яҡлау үҙәгенең официальный сайты бар. Ошо сайтта бар бөтөн мәғлүмәт, бөтөн пособиелар тураһында яңылыҡтар бар. Мөрәжәғәт итегеҙ, уҡып барығыҙ, танышығыҙ ошо яңылыҡтар менән. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп 1 апрелдән социаль түләүҙәр буйынса үҙгәрештәр индерелде. Ошоға бәйле Башҡортостан Республикаһының ғаилә, хеҙмәт һәм халыҡты социаль яҡлау министрлығы белгесе Венера Ҡотлоғөлдина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.